Ali ko Gambia, tili wo tili diyaamu kuta, tili wo tili ŋunuŋunu kuta, tili wo tili kaa kuta. Aduŋ feŋ wo feŋ niŋ keta bankoo fanaŋ kaŋ, i si diyaamoo wulindi wo fannaa la. Kuduŋ ŋunuŋunoolu niŋ diyaamoolu siyaata jugeolu la fannaa la. Kabiriŋ a niŋ a la madamoo la nataaloo fanaŋ fintita. Doolu be a fo la, a ye keebaa le futuu. Doolu be a fo la nataaloo ɲiŋ, musoo le siyaata kewo ti. Bari fo moolu fanaalu ka ɲina ɲiŋ na le baŋ? Waatoo doo bi jee, moo baloo la a taa, i si a miira keebaa leŋ, wo ka a tara dindiŋo le. Aduŋ Watson Gambia, i fanaalu ye a seneyandi le. Watson Gambia ye ɲiŋ ne yitandi ko jugeolu maŋ ke dindiŋ ti. Ko a siyaata sanji 30 ti le, aduŋ a siyaata a la musoo fanaŋ ti le. Aduŋ tooɲaa faŋo be daamiŋ, hani musoo siyaata kewo ti, kewo le ye a je a lafita a la. A daajikoo kamma, a keeɲaa kamma, a la ɲiiɲaa kamma. Aduŋ hani a ye moo futuu fanaŋ meŋ siyaata a ti, wo te moo la haaji ti. Aduŋ ka diinoo meŋ faŋo faasaa, ko n ka a moyi taarikoolu kono ɲaamiŋ, ko Kiilaa faŋo la musoo meŋ mu Naa Kadija ti, a siyaata a ti. Bari seneyandiroolu mu muŋ ti doroŋ, ko jugeolu siyaa baata a la musoo fanaŋ ti. Woto moolu ye i la haajoolu noŋ, meŋ mu i la haajoo ti, i ye wo ke, meŋ maŋ ke i la haajoo ti, i ye a bula jee. Moo la musoo, ate le lafita a futuu la. So niŋ a ye a futuu, a siyaata a ti, a maŋ siyaa a ti wo, jumaa la haaji be wo to?